Thixo abantwana bethu moya ongcwele unamandla ngeli xesha Thixo wethu olungileyo semva kwemini moya ongcwele semva kwemini Thixo wethu olungileyo sisondela phambi kobuso bakho Thixo unamandla sicela Thixo wethu olungileyo lo nceba yakho Thixo namandla amakhulu kusemva kwemini moya ongcwele besithe xa sivuka Thixo wethu onamandla amakhulu sawucenga umoya ongcwele Thixo wethu onamandla osisiqu sesithathu sobuthixo bakho Thixo wethu olungileyo moya onamandla wezulu wesisithili Thixo wethu olungileyo sicela moya onamandla amakhulu ukumkhongozela Thixo wethu olungileyo simzise kuwe Thixo wethu onamandla simphethe ngezandla zozibini Thixo wethu onamandla amakhulu simphakamisela kuwe Thixo wethu onamandla xa ezawuqala uthetha nathi Thixo wethu onamandla amakhulu asinike Thixo wethu onamandla amakhulu umkhombandlela Thixo wethu onamandla walolu mnyaka Thixo wethu olungileyo masibulele Thixo wethu onamandla amakhulu siyabulela mzali Thixo wethu olungileyo unyaka wesithathu lona Thixo namandla moya ongcwele Thixo wethu olungileyo sibulela kuwe Thixo namandla amakhulu ngokumthwala Thixo namandla kungadingakalanga nto apha endleleni kule minyaka mithathu moya ongcwele bezikhona iziloti sibulela Thixo wethu namandla kude kwalapha moya ongcwele noba bekukhona amaxesha Thixo wethu olungileyo iinyembezi moya ongcwele zinqumleza umbongo Thixo namandla kodwa kwakusasa Thixo wethu olungileyo uphakamise umbethekele Thixo wethu onamandla amakhulu enkosi ngeli xesha lingaka enkosi ngolu hambo Thixo wethu olungileyo enkosi moya ongcwele enkosi siphakamisa izandla Thixo wethu namandla sithi asimbonanga uThixo ofana nawe Thixo wethu olungileyo endleleni Thixo namandla amakhulu bekhona Thixo namandla amaxesha okujikelwa Thixo wethu olungileyo ndifikathi uhamba yedwa Thixo namandla amakhulu moya namandla wezulu kodwa Thixo wethu olungileyo umanumsebenzela uThixo wami Come on Thixo wethu olungileyo siyabulela mzali siyabulela Thixo wethu olungileyo ubuthixo singabantwana bakho moya namandla sesingenile ke Thixo wethu namandla amakhulu sesingenile Thixo namandla amakhulu ngena nokungena kwethu Thixo wethu olungileyo unganisashiya Thixo namandla unganisashiya naye Thixo namandla amakhulu naye executive Thixo wethu olungileyo moya ongcwele sibulela amandla ngaka Thixo wethu namandla sibulela amandla ngaka moya namandla sibulela ukuphila Thixo wethu ngexesha lakhe khokhela sibulela ukuphila spiritually moya olungileyo Thixo namandla amakhulu ngena ke Thixo wethu olungileyo naku ke ngoku moya ongcwele uzawugida kancane Thixo wethu namandla amakhulu umkhombandlela Thixo wethu olungileyo walona unyaka Thixo namandla amakhulu iba naye Thixo siyakwazi moya ongcwele uhlala naye Thixo niyazana Thixo olungileyo ndiyazana naye Thixo namandla moya ongcwele Thixo eguquka Thixo wethu olungileyo aguquke ngawe Thixo namandla athi xa balale phethi
Thixo wethu olungileyo siyakulalela Thixo wethu olungileyo mpheke Thixo namandla amakhulu nangoku Thixo wethu amandla amakhulu amandla Thixo wethu olungileyo ungamhluthi Thixo wethu olungileyo iziphiwo zakho mnike zona Thixo wethu olungileyo siyazibulela Thixo namandla amakhulu uyikhombile indlela Thixo namandla leminyaka mithathu Thixo wethu namandla amakhulu uyikhombile indlela Thixo wethu olungileyo siyabulela Thixo namandla amakhulu sithi sohamba naye ke Thixo olungileyo nale executive yonke sohamba naye Thixo wethu onamandla amakhulu athi Thixo wethu olungileyo nyathele akunyathele khona moya namandla wezulu sincede ke Nkosi ungena nongena kwethu Thixo wethu olungileyo sibukho bakho Thixo wethu namandla amakhulu sithi Thixo wethu olungileyo athi umfundisi uqulu phindwazumithiyo athi ndazumithiyo moya namandla wezulu athi umoya wakho Thixo wethu olungileyo usikhuphele uphilisa abantu bakho Thixo wethu olungileyo siyabulela ke Thixo namandla amakhulu iba naye Thixo wethu olungileyo Thixo namandla usiphi indlebe zomoya Thixo wethu olungileyo usiphi indlebe zomoya moya ugcwele usiphe Thixo olungileyo ukukhalipha kwengqondo Thixo wethu olungileyo ngoba singalapha kodwa Thixo wethu namandla uba sikhalipha ngengqondweni moya olungileyo Thixo wethu namandla amakhulu sizawuthi Thixo wethu imibono yakhe moya oyingcwele iphelele endleleni Thixo wethu olungileyo sosincedile ke Thixo wethu sincede Thixo namandla nakaloku nje moya oyingcwele siyakucela moya oyingcwele asizibange izinto sizicela ngolowo sicela usukele inkosi yethu ebuyayo ngoku nakunaphakade yena Bekunweke kweculo linguculo number 81 kulamaculo lapha ekusile esizawuthi ke silicule emveni ba lifunde nje nemigcana imbalwa kule ncwadi yomprofeti Isaya isahluko ngamashumi 6 uIsaiah chapter 61 sawufunda ivesi ezintathu eziqalayo Isaiah chapter 61 sawufunda uqala kuverse 1 siyoma kuverse 3 Sihloko sale ndawo sithi umsebenzi womhlawuleli eZiyoni Umoya wenkosi uYehova uphezulu kwami ngenxa yokuba uYehova endithambisele ukuba ndishumayeze abalulamileyo indaba ezilungileyo undithume ukubopha abanhliziyo zaphukileyo ukumemeza inkululeko kwabathunjiweyo ukuvulwa kwamehlo kwabakhonqiweyo ukumemeza umnyaka wetafula kaYehova nomhla wempindezelo yoThixo wethu ukuthuthuzela bonke abanesijwili ukubamisela abanesijwili baseZiyoni ukubanika isihombo senhloko esikhundleni sothuthu ioli yemihlali esikhundleni sesijwili ingubo yendumiso esikhundleni somoya odambayo ukubizwa kwabo kuthiwe
imiterebhinti yobulungisa, sityalo sikayehova sokuhomba. Ilizwi likaThixo eliwa nguThixo ohlala emazulwini, angakusikela ukuthamsancelisa ufunda kwezwi lakhe ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Ucele siculiculo 81. Zulu yezila
Mandiphinde ke ndithabathe umzuzu wokubulisa kwakhona xa ndizawuthetha nje amazwi ambalwa ngemizuzwana endicinga ubana uba iyabe ifikile eshumini yabininzi ndihlale phantsi. Mhlawumbi ndingathatha nangaphantsi kweshumi. Ndibulise kubhishophu kwakhona wesithili noleyilida, isikhokelo sethu kwesi sithili sasekumkanintsa. Ndibulise mama u-ex-president Netafile. Ndibulise kubamkeleli abakhoyo apha endlini. Ndibabulise abefundisikazi, ndibulise upresident wamantombazana ne-executive yakhe, ndibulise i-past president zonke, omongamelikazi befundisikazi, ndibulise abavangeli noBhayibhile namakhosikazi abavangeli, ndibulise i-delegates ne-officials kwakunye ne-visitors zale convention, ndibulise phakathi kwazo neendwendwe zethu ezisindwendweleyo ezisuka kuwo amanye amandla. Ndinibulisa bethunani xa ndisenza le ntetho yam egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Amen. Ndimapha ke ndicinga okokuqala ndimele ukuba ndimbulele uThixo othe wahamba nam kule ndlela. Tshilo umama Malothana wathi ngunyaka wesithathu lona ndikolu hambo. Ndimapha ke ndisenza ilizwi lombulelo kuThixo oye wandigcina endleleni, wathi xa egcina mna wandigcinela nabantwana bam. Ndiyambulela uThixo kuba ngondandithabatha intambo edutywa ngo-2023 lalusithele uba lwaba njani nalolu hambo. Kodwa ke ndabe ndiyazi into okokubana uhambo lwasebomini luhambo lwasebomini. Le nto ke ndisithi ndiyambulela uThixo othe wandigcina wandilondoloza uthi naxa ufika leka-2025 i-convention ndibe ndisaphilile, kunjalo nje ndingabi kwahlala. Ndiyambulela uThixo ngaloo nto leyo. Ndimbulela uThixo ke ndingahambi ndedwa, ndimbulela uThixo ndihamba nale tafile endinike yona uThixo uba mandikhokele kunye nayo. Ukwi-connection kuphela apha i-General President ithi xa iyonyulwa konyulwe yona yodwa, emva koko kuthiwe mayizikhangelele ikomiti ezawusebenza kunye nayo. Kodwa kule 11 sekuyo ndonyulwa unyulwe nabantu endizawusebenza kunye nayo. Ithi ke loo nto xa ndinibulela ndibulela into okokubana mhlawumbi ningazange niphakanyiselwe isandla ndim nje, kodwa nandinyamezela nakunyamezela ukusebenza kunye nam. Umntu ngumntu ke, andizilungiseleli xa ndisitsho. Ndaziwa nguThixo uba ndinjani na, kodwa ndibulela ukunyamezela kwenu, nindinyamezele executive. Mama uNcitha, ndiyafuna ukhumbuza into endandithethile edutywa kuwe xa ndibulela ndisondela kuwe. Ndiyayazi uba safunda sisebenze lo nyaka uphela, kodwa ndafuna ukhumbuza la mazwi. Mhlawumbi nganamini ndandithetha kwi-adresi yam wawuwevele kwinkentenkente, mhlawumbi awusawakhumbuli. Ndathi xa ndicinga uThixo ngawe, izibhalo zandilathisa kwi-1 Corinthians chapter 3 verse 3. Athi uPawulos indoda enkulu xa ithetha athi ndimisa ilitye lesiseko njengomakhi, azathi umakhi olandela emva kwam abeke phezu kwayo. Ndatsho xa ndithetha nawe, xa ndimbulela uThixo ngawe, ndathi you have laid the foundation in this organization ngeeprojekthi ozenzileyo. Ndathi kodwa kuwe ndawubeka ilitye phezu kwale foundation yenzileyo. Ndambulela uThixo ngawe ngoba kuloo nto yonke awukhange uthi naxa ndiphazama undijikelelizele ngomva. Uvumile ubana usebenze kunye nawe. Ndiyayibulela intsebenziswano yethu sobabini. Andanokuhlawumbi le nto iminyaka yethu sobabini isondelelene na, andazi, kodwa ndiyambulela uThixo ngawe.
ngoba awuthanga xa usuka ebuprezidentini ube selfish kwesi situlo usuku. Kodwa undinikile ezinye izinto khe ndiqonda ubana le nto ndibuza yona ndiyayiphinda and andiphinde okokuqala uyibuza noba ndiphinde okwesithathu. Kodwa wandinyamezela ndinguloo mntu njalo. Ndithethiswa ke le nto yinto okokubana ngamanye amaxesha Mampehle siyabhudiswa ngabantu basonyulayo. Ngoba bathi sebesonyulile baphinde bafuna ukungena apha phakathi kwethu sobabini. Ndicinga into okokubana ndiyenye ye-district presidents ezimbalwa ezithe kolu hambo zakwazi ukusebenzisana no-ex-president bayo. Ngoba singena apha kwezihlalo sicinge fana bamaxesha amaninzi sizonyule. Silibali into okokubana apha sonyule uThixo. Kwaye kwesibili impazamo edla ngoyijonga sesijonge sicinge into okokubana mhlawumbi lungenayo uyawucima le nto bendiyenzile. Okanye lungenayo angene ecinga into okokubana zamproveni ipoint yokusuka lapha. I can do better kunayo. Kodwa le ndawo ithi ndibekile ityelesi. Ndiyambulela uThixo ngayo befundisikazi. Anikhange nindizele ngomva ungena kwam kwesi sihlalo. Ndithe xa ndingena kwesi sihlalo nandixhasa kangangoko. Athi umntu xa ndimkrweca and bendingakrweci kakuhle ngamanye amaxesha ndilibale ndimkrweca umntu seli-under pressure. Kodwa kho nomnye apha kuno ke wathi kum, hayi mama ke umza nothi ngoku bekutheni ngoku undixelayo namhlanje. Kodwa ibisukile yinto emandi kuni. Athi umntu xa idibana athi sixesha liphi kanene apha enyakeni. Mnyama ifowuna uzomfumana kwezi ntsuku emva kwe-retreat. Ngoba kuyaziwa emva kwe-retreat kulungiselwa i-convention. Ndizawufowunela ndithi uzawuqhuba indawo ethile programming. Kodwa lokho siyenze ngomoya omhlomandi ovisa kamandi. Nindisebenzisa kamandi okanye ndisebenzise kamandi kulo nyaka kule minyaka ndikhokelayo. Nkosi uThixo anibuke. uThixo anisikelele. Andikwazi xa ndibheka phambili njengenkosikazi yakwaNdlangisa ndingathi kulaa family inkosi kuyo ngokokuba njengenkosikazi yelaa khaya indinika ithuba lokokubana xa ndisithi cawe indalathele lo msebenzi ithi kumhamba nomsimelelo. Umsimelelo womaNdlangisa watsho umye nam xa endibiza wathi ndinto osimelela atsho namadodakazi angqina athi sawusimelela ngawo. Kodwa bekubakho amaxesha ndidingwe kulaa mzi kudinga umsimelelo ndingabikho. Bayi-understand into okokubana bebethe kumhamba. Ndawabulela amaNdlangisa ngokobana ekwazile ukundixhasa kulo olu hambo olu. Wabulela ewonke uqala kulaa family yasemzini nam. AmaNdlangisa adibanisana nalala seRhoti. Ngoba xa wendeli kulo mzi wendeli kulo. Umntu angothuka iimessages umama uDlovu lapha endlini wapha eMount Hope. Xa bethumela imessage ngotata uDipha noSimanye kusasa nje. Simanye akakhonzi nasewisile kodwa ngabafazi baseRhoti. Bathi kum siyacinga sinawe ngaleli. Xa wendeli kulo mzi kuphela wendela kulalala. Bulela abantwana bam Thixo owandithembayo ngabo. Wathi xa umnye nami mthatha wandishiya nezantsana. Kodwa ezantsana nanamhlanje iimessages ziyagilana. Abanye bade bathi xa bebhala ndicinga mhlawuthi abathi intambo ngo-2023 unendawo ezithandabuzayo. Kodwa ndifuna uyazi into yobana mama sisenawe sisaxhasa nangoku kolu hambo. Hamba mama uyosebenzela uThixo. Wathi ke lo useKapa kuba ukuncumela utata. Ndibulele ke ekhaya singamantshontsho hobe. Ndim nodadewethu my one and only sister nanke uphiwe indawo esekethini yami yokuhlala. Umama uPinyana. Umuntu esithi naxa sesixakwe kubomi kunzima omnye komnye sitshintshe indlela obizana sithi mntakamama.
Yabona ke umuntu angatsho komnye athi mntakamamam sube kukhona apho kungalunganga kakuhle. Once isentence kuWhatsApp ingene isithi molo mntakamamam sendiqala ngokuthi uba ndiyayazi khona into elandelayo nakuye kuba njani. Enkosi sisi ngemithandazo yakho, Nkosi ngesapoti yakho. Ndiyabulela kakhulu ngoba amaxesha amaninzi umane usithi ebantwaneni bam xa umama engekhoyo bathi abantwana umakazi ngumama. Ndiyabulela sisi kakhulu kuwe nomyeni wakho. Ndiyafuna kodwa extend a word of gratitude to our district bishop ne-office yakhe ngesapoti yenu kolu hambo lwam lwale office, ngoba imfundiso nayo endawuxolela uba irongo yinto okokubana ndifunde loo nto kongasekho umfundisi uMatyumzi okokubana xa uyinkosikazi yomfundisi umamela lowo intloko ke xa ndiyinkosikazi yomfundisi ngumfundisi. Kodwa ndaqeqeshwa nangento yobana wawukhokela ingakumbi kule level yasesithilini umntu okhokela phantsi kwakhe ngubhishophu. Enkosi bishophu wesithili ngobana umane undivulela ingcango ndithi xa ndizobeka imicimbi ethile yale organization xa ndisithi kuwe andikwazi kaloku uyigqitha ndiyenze ungekayirabhasteli loo nto leyo, kunjalo nje uyimamelisise into endizanayo kuwe udibene neofisi yakho uba ubelida nawugqiba nive nithi kum hamba mamatyumza. Sendinaso nesindandiyivise kuthiwa mamatyu xa ndibizwa kulaa ofisi. Ndiyayibulela mani uthando lwenu kulaa ofisi. Ndiyathemba ukuthi uzawuphinda sigcine sisonke sisebenzisana kakuhle. Kodwa xa ndithetha ngeofisi yesithili nemanagement yakho bishop, ndifuna ugqithisa ilizwi kumfundisi uMakula obengu-district mission convener okanye secretary. Mfundisi uMakula siyabulela sile tafile nale organization iyabulela ngoba sithe xa sifikwa kwathiwa umntu okhokela ezi mission groups ngumfundisi uMakula. Sikufumene kakuhle uWesu 2023 sibhizi zi-celebration siphatha siyeka sikutsala ngapha nangapha, wasisapota waqiniseka uba ziyaphumelela ii-celebration zethu. Naxa sinephupha legadi loba silime singabafazi xa sisiza sithunyelwa iofisi kabhishophu ngobhishophu kuwe ubungaveli usijikilele kodwa usimamele uba sifuna uthini na usicebise. Nantsi igadi imile, siyambulela uThixo ngawo. Uyeke wayirabhastempa okanye wayigqibelisa ngela xesha ke ngoku sisithi sityhililike le 100 years edutywa kwenzeka ngentando kaThixo bishophu. uThixo wawubeka kwenye umsebenzi webandla wasinika ithuba uba namfundisi njenge-mission secretary wesisithili ayovala ngamsebenzi wawenza kakuhle phaa edutywa apha iconvention yethu yekhulu yayikhona limisili litye elibonisa umsebenzi wafazi besisithili. Siyambulela kuThixo ngawe mfundisi uMakula. Sinethemba lento kokubana umfundisi uzabeko ongena endaweni yakho sile tafile siza kumxhasa kangangoko. Siredi, andimboni unxasana bendizamxelela yazi into yobana siredi kunjalo nje azalunge. Ipressure ephuma kule ofisi ngumangaliso. Sawuqala kumbona ke ngomso ngoba ngomso uzabe lapha kunye nale ofisi kabhishophu ezothetha nathi bezolontsha into ekuthiwa yi-pilgrimage of renewal, bezobonisa thina okanye bezosixelela ngale journey to the mission congress uba ithini into yayo. Okwesibini, egameni lale ofisi lolumanyano ndimele ukulenza ilizwi phaya kumzalwane uSizwe Ngwendo obesebenza njengo-education convener kwesisithili ixesha elide esebenza kunye nathi simane sikhupha imali egameni lemishini yebhasari. Sibabonile abantwana bethu abaninzi bagraduatile. Enkosi zize, Nkosi Dlamini ngokokubana sisebenzisane kakuhle ngohlobo. Sawuzikhumbula ezo meetings zakho zeboard umane usibizela kuzo siyile organization. uThixo ke akugcine. Kunyuliwe ke endaweni yayo okanye kwapointiwe endaweni yakhe kwapointwa umama uQhele. Ithi loo nto bafazi sinoxanduva kunyula umfazi kwesasihlalo. Kufuneka ngoku
ukwenza kwethu siqinise ngamandla ukuxhasa la mfazi. Siyalulela utshintsho lwecawe, into licawe ivume uba ukhokela ijonge macalonke, ingajongi abantu abangootata ibe ngathi abekho mama. UMamXhego siyamthembisa naye sizawusebenzisana naye kakuhle kulaa desika yakhe, uThixo engumncedi. Ndimele ukwenza ilizwi koomongameli besekethe xa ndimi kule ndawo kule minyaka yokukhokela kwethu ngesixhasa kwabo kolu hambo, ngoba xa bendithetha kwezi convention nakwii-DEC zethu bendimane ndisithi hambani niyokwenza njalo emakhaya. Emakhaya oomongameli bafike bavula iminyango, bathi xa abafazi besiza nezinto babavulela iingcango, abababhekisela phaa, enkosini zintsuka zam, enkosini zinkokeli zam. Yafuna ukuthi xa ndijika phaa kuni abanye benu bebede bandibhaleli ileta okanye bandifowunele ndathi jonga siyaqhuba ngezenzo zenceba, ndiboniswe kuthiwa Mama Martins sikrobe kulaa ndawo nalaa ndawo, senza ngolu hlobo kule sekethe. Wathatha umsebenzi waye weorganization yangowesekethe. Ndiyafuna ukuniqinisekisa le nto ke boomongameli, phakathi kwemingeni ekhoyo esithilini yezinto zokokubana abefundisi kube nzima ukwamkela nazo zonke ezinye izinto amaxesha amaninzi esizixovulayo kwi-DEC yakho bishop. Ndiyafuna uniqinisekisa into ethi asithulanga bona nje singoomama, siwusele iso lo mcimbi lowo, ngoba siyayifaka imfundiso kwaye asizuyeka ukuyifaka nakwabangenayo kumanyano labafazi. Siyabaxelela into okokubana umanyano luphantsi kweenkundla zebandla, kwaye ithi loo nto leyo phambi uqine uzinze emanyanweni masiqale sikwazi ubana uyarhamenta nakuqala, uyanikela na. Zezinye zendlela ke boomongameli esincedisana nazo eside sathabatha amanyathelo anzulu wento okokubana out of i-discussions esiba nazo kwii-DEC zethu safumanisa into yobana le nto ifuna ubanje esiqwini, ifuna into okokubana upresident ahambe nabefundisikazi xa besiya kwi-retreat afike aqala ityale phaa qala laa mfundiso, aqinisekise into yokuthi unikelo luyenziwa ukuqala kwilevel yobufundisikazi. Siyenzile loo exercise kwaye sisaqhuba kunye nayo. Zezinye ke zendlela zokuthi kuni siyanixhasa nathi, siyazama siyile organization ngoba siyayazi ubana umanyano bafazi bayimajority abafazi eseketheni. Gqithile ke ngoku kwimibuliso yabo. Zawuthatha imizuzu ibe ngeli kula mizuzu kushumi, kodwa zisilindane ngoba iiwotshi zethu mhlawumbi ziyangathethi inkwenye. Iconvention yethu ye-102nd lesikuyo uThixo ehamba kunye nathi, kodwa ndiyarhalela into bakhe ndireflekthe kancinci ndinikhumbuze ngeetheme zethu. Singena apha ngo-2023 sanetheme esithi sizawuhamba nayo le theme for the 3 years. Itheme ethi Women Instilling Hope and Spiritual Healing Through Acts of Mercy. Sathi xa sithetha ngale theme lena sisithi uThixo bona nje usisebenzisa njengabafazi bokumilisela ithemba ngokomoya, sizama ukwenza izenzo zenceba. Sayayamanisa kwesa scripture siku-2 Samuel chapter 6 verse 9 sisithi uthi uDavide kulaa ndawo musukoyika ngokuba ndiyakwenzela inceba ngenxa kaYonathani yihlo. Ndiyayithanda ke le nto ngoba kucacile ezenzo zenceba nale ndlela siziqhuba ngayo apha esithibini ifuthe lazo liyavakala. Ndimamele kakhulu umfundisi uQuluba kulaa Bible study yakhe kusasa nje eyikowuta le ndawo phantsi kwezenzo zenceba. Wasithwala kuThixo ngo-2023 sakhankatha phezu kwaloo theme leyo. Ngo-2024 saxa sindicawa ithetha isithi reviving the Church of Christ, sathi nathi phantsi kwale sub-theme yecawe masizibandakanye, sathi women reviving the Church of Christ through acts of mercy. Sathi xa sinikana sathi phaa kulaa ncwadi kaMika chapter 6 uverse 8 unamazwi athi
uxelele mntundini okulungileyo akubizayo uYehova kuwe ukuthi wenze kusesikweni uthande inceba uhambe noThixo wakho ngokuthozanileyo. Sisebenzeke ingakumbi nakulo nyaka uphelileyo kwixesha apho izinto bezingelulanga nalapha elizweni jikelele. I-context ebesisebenza kuyo yi-context apho kukho instability in terms of i-economy yase-South Africa. Kodwa uThixo wasithwala kule past 2 years phakathi kwezo meko zinjalo. Kwi-context ye-unemployment rate uThixo wahamba kunye nathi. Kwi-context ye-gender-based violence emaniqina imihla ngemihla kodwa uThixo wahamba nathi. Kwi-context apho kwande indlala nokungalamba kwabantu. Kwi-context apho kunyuka izinga le-crime kweli lizwe kodwa kule minyaka injalo uThixo wahamba kunye nathi. Igqibela ngokuthi ke njengomntu ojonga iimeko zelizwe ndithi kuninzi okwenzekileyo. Sizibone for the first time urhulumente osikhokelayo sikhokelwa ngoku-Government of National Unity xa kuqala i-7th term of administration yedemokhrasi. Seva kusithiwa kuyadityanwa akusahanjwa ngalaa ndlela ebesihamba ngayo. Ndanento ethi mhlawumbi inkulu into iyawuvela kule 7th term of administration kodwa sizawujonga. Xa ndijonga iimeko zelizwe kulo nyaka sibone siphazanyiswa yi-climate change. Xa sijonga ii-provinces nako-KZN na-part of our province safumanisa ubana kuli-disasters ezingummangaliso. Abantu bakuthi bazibona ngexesha elingaqhelekanga besiba kwiimeko zokubana babebona bephantsi kokukhukuliseka izindlu zabo. Kwakulo nyaka mnye sibone imeko ngentlanga abazali. Imeko yento yokubana kuthi xa kungena urhulumente waseMelika akhawulezisa urhulumente waseMelika ngespidi abeke imithetho ekhawulezileyo implementwa ngoku loo mithetho leyo. Sinabantu bethu esiphila phakathi kwabo xa ndithetha ngecontext esisebenza kuyo. Abantu bethu abazibone ngomzuzwana omncinanana kusithiwa kuye ebelapha emsebenzini kwathiwa ngomso kusasa ubuyise loo laptop, ubuyise laa moto omsebenzi, ubuyise nayo yonke into. Ndithetha kuni nge-high rate of unemployment kodwa sazibona ke kusithiwa ngoku urhulumente waseMelika uthatha imali. Nganento ethi siphila kwixesha apho bafazi sinoxanduva olunzulu ekufuneka sijongene kunye nalo ngoba apha phakathi kwethu siphila nabantu abangaphangeliyo ebezigqibele bephangela abizidima zabo ngoku ezingaseyiyo laa nto beziyiyo kuqala. Ndiyafuna ke ze siyiqaphele loo nto leyo. Wayedla ngothi kumfundisi uMatyumza xa ethetha yibo thina xa ungqisha apha ecaweni usenza ungenzi ungakhange ujonga apha ecan'kwakho. Xa ndithetha ngabantu kusele ngenamsebenzi mhlawumbi omnye ulapha ecaleni kwakho. Yibo thina xa ujayi kudanisa ucofa ifowuni kushunyayelwa wazi uba ngahle apha ecan'kwakho kukho umfazi ohlele equleni lenyembezi bonanje. Kuyo yonke ke lo Government of National Unity phakathi kwezinto endicinga ziyi-disadvantages ubana ibhajethi ithengiswe sekulate kakhulu. And loo nto ndiveka ndibona kumfundisi uVuba nobe kuyizolo okanye izolo elinye lo ukhokela i-MCYU apha esithikile sithi kum Mama Matyumza ndizibone ndifowunelwa ngumfundisi ukuko ophethe i-MCYU Connectional esithi apha kuthi esithini nabantwana neqonqo labude bala imali ka-NSFAS ayikangeni. I-context ke leyo esikhokela okanye ngexesha lokuphila okanye lokuthandaza kwethu sinoxanduva bomama le nto okokubana aba bantwana xa kunkqonkqozwa kuthi njengabazali simele into okokubana sibe namanyathelo esiwathi. Andiphendanga kumfundisi uVuba ndithe kuye ngakundimele kancinci irhadele awadibana amagama e-adresi. Ndawuthi awudibana amagama e-adresi ndiwuthi thaka nxa lo mcimbi ndinosisi esike bakhona ontlalo apha phakathi kwethu. Ndiyacela into okokubana lo mcimbi ndiwuyekele kuwo. Sithetha besiqala ngo-2023 sathi sizawufokhasa kwii-areas ezimbini kuphela. Sathi sizawufokhasa kwi-wellness programs,
sathi okwesibini ku-poverty alleviation programs. Ndiyafuna ke ukumapha ndithethe ngento ethi under-awareness programs sisebenzile bomama kakhulu kule minyaka idlulileyo uzothi ga ngoku kulo unyaka. Ngoba xa ndinika nje a-brief report yento ethi ngo-2023 saba nento ethi under-awareness program masijonge umcimbi ka-back to school campaign. And kunjalo nje sathi xa sinikana loo nto sayikhomba indlela yento ethi aba bantwana basesikolweni masithi make sure into yokubana banazo the basic needs zasesikolweni. Okuba nje xa bengena esikolweni abantwana abaphuma kumakhaya ngamakhaya kuba siyayazi bana siphila kwesi sithibi esithe ezindawo sezilalini ezinye sezilokishini. Sathi xa sithetha singo-back to school campaign sathi amehlo ethu mavuleke athi sijonga abantwana ndawo zonke. Inyaniso ngo-2023 sawukhumbula ngo-2024 ndithe xa ndisenza i-address ndathi siyabulela ngoba sithe xa sijonga i-back to school campaign phantsi koFebruwari oyi-education week bazenze ezo zinto mama. Kwade kunjalo nje benzana kakhulu Bishop ngoba ngo-2023 ngulaa nyaka we-100 years yethu isekethezi zasixazindwelwe izikolo zifike ziphethe ijezi ezi-100 zabantwana zifike ziphethe izikulu shoes ezi-100 izinto ezininzi bezisenziwa ngo-100 kulaa nyaka. Sathi xa sibulela sincoma lo msebenzi mhle wenziweyo sathi ke ngoku for u-2024 masiphinde ke sizame ungena nzulu ke ngoku kula msebenzi sithi la education week njengabafazi thina siwutshintshe ingabi ngu-education week uFebruwari kube ngu-education month ukwenzela into yokubana singabi nandawo singayiveleliyo sivelele zonke ikona. Ndimapha ke ndifuna ukuthi ndiyababulela abafazi baseKumkanini district ngoba i-report endifumeneyo xa ndifunda i-reports no-CCS kwakunye nonobhala wenzekile lo msebenzi kwade kwafikela kwi-level yento okokubana kuadopthwe izikolo eziliqela Bishop zisekethe zakho ngoomama bekwezisekethe. Abanye banganele uadoptha isikolo abanye baqinisekisa ukubana they rotate kwizikolo ezilapha within i-boundaries zesekethe. Yawubulela ke kakhulu lo msebenzi lo bezama into yokubana baxhase abantwana bethathe advantage Bishop yento abathi babiza yi-should drive campaign phaa kula back to school campaign bethatha la advantage uba uSPA qho xa kuphela unyaka uba nento ethi xa uthenge more than 350 rand akunike izitikers athi uyawuthi ezitika xa uphinde uzothenga ubhatale i-discount mhlawumbi 50 rand for repair of shoe. So omama bayithathile lo advantage leyo sabona into yoba kuthe bhazalala ezikolweni ngo-2024 ziyahanjiswa ezazikolo. Kodwa ndifuna unicela kule nto ke ngoku for u-2025 asinanto ininzi sawuyenza phantsi ko-back to school campaign simuva sibheka phambili sizama ugqibezela ezi zenzo zenceba zethu. Nizamele into okokubana ni-asiste abantwana benza o-grade 12 kumcimbi we-online applications kumcimbi o-aplayelo NSFAS ngoba singabo bonke abantwana abayi-understandayo uba ku-aplaywa njani na. Mhlawumbi ke loo nto umama uMwanda uyawuthi xa encokola ne-education conveners abe ezisekethini aqinisekise uba nto yenziwa basebenzisane nabantwana bolutsha ekuncediseni abantwana. Ndiyithetha ke le nto because Bishop xa uyinkokheli uyamamela xa uthethwa kunye nawe. Ndikhe ndaxoxa ngomnye umama wasezilalini wathi kum lo mama uMatyumza akuncedisa umntana makafumenanga sikolo ngunyaka esibini umntana amapasi imetric wayipasa kakuhle. Inoba ke zange ayenze kakuhle le nto kuthiwa yenziwa kuthiwa kwenziwa ntoni ubuza kum ndithi my application uthi loo nto kuyibizayo. Kodwa mnamntu wasezilalini ndazi into okokubana umntana akha upasa istandard esithile kufuneka umfunela isikolo kwenye indawo umbamba ngengabi uye kwesaa sikolo umethwini phaya uthi ndizofunela lo mntana isikolo. Unfortunately ke koomama xa ndicela kule ndawo akusekho njalo. Baninzi abantwana abafika eyunivesithi besenza i-walk-ins kodwa baninzi bancedwa yinto kuthiwe kubo bekutheni zungayenzi application. Ithi ke intlungu yalo mama Bishop xa ndiyeka ndikhuthaza oomama uthi kuba indlela endiva kabuhlungu ngayo ngoba ndihlekiwe wahleka umntanam umamele omncinci ozemva kakhe kusithi
kusithiwa udadewenu lo akakabheka esikolweni nangoku uzawumitha into ezawulandela. Ndizama into yokuthi ke ndikhuthaza le nto endisithi kulo nyaka ka-2025 makhe sizame loo nto leyo, sibancedise kwezi applications, siqiniseke boomama xa sikwezaa zikolo siyazicela ezaa zilothi zento yobana siyarhalela uyazi into yokobana singancedisa ndawoni na kwaba bantwana in terms of ii-applications zesikolo, ukwenzela uba abantwana basemakhaya bakwazi ukufunda, thina bakhanyiselweyo sikwazi into yokokubana sibancedise. Okwesibini, phantsi kwaloo basic education, phantsi kwaloo education month wethu ontona, ndimele kuba ndenza ilizwi locongratulate iklasi yemetric ka-2024 ebesoloko abantu abaninzi bomama bebona ii-posters sithumela into yobana siyabathandazisa aba bantwana, sisithi masibathandaziseni kwiindawo esikuzo njengabazali, nangexa bapasileyo sitshilo sathi kuba bantwana siyambulela uThixo ngabo. Kodwa ndinqwenela into yokokubana singabafazi khe siphinde sihambe ne-extra mile ngaba bantwana bemetriki kulo nyaka ka-2025, siqinisekise into yokokubana xa kuphuma ii-results zabo ngelaa xesha le-education month sizame indlela ingakumbi abasikhonza kunye nabo, siselebreyithe kunye nabo ukuphumelela kwabo. Siyenza loo nto kwindawo apha bazawuva kamandi bonke, kodwa xa siyenza loo nto ndiyafuna unishiya nomyalezo wento ethi niyigade into yokokubana ningenzi kakhulu, nithethe kakhulu, nilibale ngaba bathe bona baphumelela. Nithi xa nisenza loo exercise nibe nawo namazwi nendlela yokukhuthaza aba bathe abenza kakuhle ku-2025. Nizame ke bethunani into yokokubana iingcango zecawe, the church buildings, nizisebenzise bethunani ekukhuthazeni abantwana nakwezi applications, nisebenzise ezacawe ukwenza loo misebenzi. Sithetha ngomcimbi last year we-teenage pregnancy kwi-address yam, sithetha nge-high teenage pregnancy ediyabonakala ngamandla nalapha kuDisemba, abantwana abancinci, the age group endandiyi-identifayile ngoko ndisithi ngu-10 to 14 years. Siyibonile nasethivini imasikizi laa nto laa mntana mncinanana, I think laa mntana ebena-10 years bandiphazami, okhulelweyo ebebeleka naye apha kuDisemba. Ndiyacela siphinde siqhubekeke siyilandeleni into abantwana nasezikolweni. Let's go deep boomama, siqiniseke ubana siyazama into yobana sibe nazo iincoko ezifundisayo, sincedisana nootishala, sizame njengabafazi bomthandazo sibe nendima esiyidlalayo kwento loo nto leyo. Kulo nyaka upheleyo ke sibe nento kuthiwa yi-teens camp, sawukhumbula ibigqibele uba khona ngo-2022, asakwazi uba nayo ngo-2023. Iyenzekile kulo nyaka upheleyo i-teens camp, yanempumelelo kakhulu. Ndiyazibulela ii-organizations, mama uTomsana, i-support yenu ne-executive yakho, ngoba la teens camp yi-collaboration ye-departments ezithile, ulutsha, amantombazana kwakunye namadodana. Ngoba xa sijonga abantwana lero sithi yi-teens camp, asithi yi-girls camp ontoni na, yi-camp ye-teenagers. Sizama ujonga umntana oyinkwenkwe kwakunye nomntana oyintombazana. Lena sindiyazibulela ezi organizations ngesupport yazo kula program, kwenziwe kakhulu gqitha kulo nyaka upheleyo bishophu zeza organizations. Ndawathanda amadodana ndiwabukele ethabatha amakhwenkwe ebiseni ngomgqibelo sikulaa ndawo ePaloti Farm, enyuka nabo intaba eyobabonisa into yokokubana xa ukhula njengomntana oyindodana umele wenze ntoni na. Bezama nokubaxhobisa ngohambo bazawuthabatha msinyane. Olu amaxesha amaninzi uhambo lasentabeni liye lubuye abantwana bethu benzakele khona, bafundiswe into yokokubana zintoni into abazigade apha kolu hambo lwabo. Ndiyabulela kakhulu ke kuzo ezi organizations, kwaye le into yenye yezinto nayo esisaqhubayo kunye nayo. Ndicela into yokokubana siyisapote, besi-adresa imicimbi ye-teenage pregnancy phaya ne-issue ye-mental health, ngoba abantwana ungaze ubathathe kancinci, kanti imicimbi ye-mental health abantwana iyabanzakalisa kakhulu. I-gender-based violence zenye yeeprogram zethu bazali, ndiyazibulela ii-reports zesekethe
indlela ezenza ngayo. Ndibulela besithumela ifoto abayeke ufundisa imanyano, bayeke ufundisa o-CCS. Ndibulela i-visibility yenu kwimeko apho kwehleke into ezithile nibonakale sekethi nonikeza inkxaso. Ndifuna ukuthi kuni qhubekekani ngoba yenye ephantsi kwe-wellness program umcimbi we-gender based violence. Nide nihambe an extra mile lokubana nidibane nazo nezinye imvaba, nizame into okokubana together niyilwe into gender based violence, nizame strategies ninonke. I-poverty alleviation programs xa ndisondele ekupheleni sajonga umcimbi we-food security, sene-project phaya esathi sawufumana umhlaba kuye eMankoko, our district food garden project. Qalile laa project, ilontshile lonyaka upheleyo ngomhla we-3 kaMeyi phaya eMankoko, kwaye yalontshwa kusenkqantosini bandibeka kakuhle igama. Layilontswa kwindawo umhlaba ongazange wenziwayo. Ndikhumbula ubishophu ephaya efinyezile ehlaba isipeyida phaa kulaa mhlaba ephethe ulisoyi. Sanethemba ngalaa mhla sathi sikhumbula nje amazwi ka-Eliya emane sithi kumkani, kumkani lumka inkulu imvula ezayo. Emveni kokunqaba kwemvula ithuba elide waba umhlaba lo unganiki ithemba lo phambi kwethu uphethulwayo. Kodwa ndathi xa ndithethe ndathi bishophu, yabuya inkwenkwana xa mane u-Eliya mane sithi mayokroba, yabuya kwesihlangu sithi ndibonile ife linganisakhe. uThixo inoba inyanga yanye zambini wayemnisa imvula eMankoko. Sambulela uThixo ngoba siwenzile umsebenzi eMankoko, sayilima laa ndawo. Kunjalo nje yalimeka laa ndawo, even though umhlaba wona waseMankoko ibingengomhlaba omhle, uthestiwe wona u-agriculture wafika uright uba singalinywa. Kodwa phakathi kwee-challenges esibe nawo kulaa mhlaba unamatye kakhulu. Sathi ke sizamile ulima, salima pha, salima iitapile phaa kulaa gadi. Yawumbonisa ke u-CCS ngexesha lakhe, savuna kunjalo nje. Sazivuna ezatapile. Siyambulela uThixo bazali ngoba into ebalulekileyo nendiye ndincome ebafazini, thina njengabafazi asithethi nje, asizo-strategists nje kube kuphelele apho, kodwa thina uimplimenta ligama lethu. Ngoba sithe lo mhlaba sawulima, siwulimile, sasawulima kumnyama entle kumhlophe emnyama. Sizifumene ingxowa zeetapile phaa, nobesitofela sawufumana more than 110 bags, kodwa zisondele ku-50 bags esesazifumana. Khaniqhobeni izandla bethu nezixhwabeni. Ithi ke ngoku loo nto leyo nje besike seva nofinance ethetha phakathi kwezinto ezi-challenges kulaa mhlaba ezimatsha ukuba usetyenzwa ubana ngoku itrekta ixakekile iyalima eMankoko, kuzanywa ukhutshwa laa mhlaba amatye, uqeshwe nabantu bazama ukhupha la matye phaa ukwenzela into yokubana noko isivuno sika-2025 singafani nesika-2024. Phakathi kodwa kwee-challenges esinayo phaya ngumcimbi wamanzi eMankoko. Sathi ke xa besiphakamisa kwenye DEC zethu ndilikhuthaza, sathi mhlawumbi masijongeni umcimbi webhoholi okanye nayiphi into enokhawulezisa ibe luncedo. Ndiza naloo nto ke kuyo ukuba ndiyawucela ke ngoba laa mcimbi webhoholi sizama ukuwuqwalasela ukwenzela uba laa projekthi izoziqhuba ide ifikele kwilevel erayithi. Phakathi esibini umngeni esinawo phaya yinto uba iprojekthi nayiphi na iyayinida i-project manager. Ingumbono ke wale tafile ukuba ingaske sikhangelele abantwana bethu bafunde noba kuse-Fort Cox, ingakumbi abenze eli cala lezolimo, into okokubana basincedise. We need a project manager phaya, umntu esawuqinisekisa ukubana simnika istipend esithile, umane sicebisa kwiindawo ezithile. Okwesithathu aqinisekise loo project manager ukubana laa project iyaregistarishwa ukwenzela into yokubana xa kukho iindawo ezinefunding yokusapota abafazi, xa umanela abaphandle ufumanisa ubana zininzi iindawo ezikhoyo ezinqwenela ukusapota iiprojekthi zabafazi qha sibethwa yinto okokubana ayikabikho registered iprojekthi. So ibingaske ke ibe zezinye zezinto esincediswa kuzo ezo. Kodwa ndiyafuna kwelinye icala nalo likhumbuza iqhuba kakuhle njalo le sithili.
Ndiyafuna unikhumbuza ubana nenye yezinto ezazisiqhubile kwinto yegadi ngumama uGwala owayi-General President ekhala ngo-one household, one garden. Ndiyafuna ukubana xa sijonga umcimbi wegadi nani ndinikhuthaze into yokokubana ningaziyeki ezaa gadi zenu emakhayeni enu. Ngoba umama uMngqitha wayethe kum ngo-2022 kwi-convention mandihambe ndiyopresenta into ethi you can utilize any piece of land noba ingakanani na. Ndade ndenza umzekelo ngesiqwanaqwana segadi endinayo phaa endlini. Sisithi noko maside kungacaci kodwa othenga nesipinatshi esevenkileni, ngoba isipinatshi xa unesiqwanaqwanana segadi uthi wawusilima uxa usivuna ungasikhuphi nengcambu uphinde kule veki zayo nje kumama usinkcenkceshela kuphinde kukhule esinye. Ndiyanicela into okokubana naphantsi kwale micimbi ka-wellness boomama kungade kuthiwe noko senzakaliswe zii-high ngendlela esitya ngayo. Siyavana boomama? Ndayikhuthaza umcimbi wokulinywa kwegadi kakhulu. Another program, iprogram ye-food bank esasize nayo apha kuni. Food bank ke sathi xa sithetha ngayo sathi phaa ezisekethini zamani bantu beneebhoksi eninazo neqokelela izinto ingakumbi ezi-non-perishable izinto. Sisithi qokelana ezaa zinto phaya ukwenzeka into yobana xa sicela sisisithili sithi mhlawumbi there is a disaster ekhoyo sikwazi ubana siphiwe izinto kamsinyane. Kodwa sathi nani sinikhuthazela uba ngezaa food banks phaa emakhaya nibe nazo ezaa zinto kuthiwa ziiKrismesi zokupha abantu benu nibaziyo into okokubana abathathi ntweni. Ndiyafuna ukuthi xa sijonga iripoti siyabona iisekethe ezininzi ziqhuba kakuhle kuloo nto leyo, bayaxhaswa abantu bethu abangathathi ntweni ezisekethini. Kodwa i-food bank saphinda sathi xa sithetha ngayo esithivini sathi ikwayilaa nto sasithe xa sithetha sibonisana sathi xa sisenza izenzo zenceba ibingaske sithi apho umzekelo isinodi sesithivi sihleli khona ubhishophu behleli khona esinodini kungabuzwa ngabantu okuhlaleni into yobana ziimoto ezitheni ezigcwalise apha ngabantu abazothini na apha. Sathi masoluleni isandla njengabafazi basekumkanini district siqinisekise into yokokubana xa kuhleli inhlangano ezifana nezo senza izenzo zenceba. Ndiyafuna kuyithetha into ethi siyanibulela ngoba kule 2 years niyenzile loo nto successful. Siyibone kwisinodi ka-2023 le kanye lesigqibo ithetha kuni nayenza. Sathi xa besicelebrate 100 years sathi sinqwenela okokubana njengoba isinodi sisiye secretary o2 nje ibingaske iifamilies eziyi-100 zibhenefithe kwizinto noba kukutya egameni labafazi besi sithili. Ndiyaniqinisekisa ke ndinibulela uThixo ngani ubana zabhenefithi iifamilies eziyi-100 zingekho nakoo-secretary o2 njalo zikwi-street secretary zala region ezaziyi-100. Okwesibini nango-2024 xa isinodi lihleli apha eNaum Coastal Secretary 16 naphaya nizenzile izenzo zenceba naxhaso mama natshintsha kule gema nasa-food parcels ncam zodwa naza nazo nengubo ngoba isinodi ifika kanye kwixesha lasebusika nabonelela ababhishophu yayingezongubo nje eziyana. Kwathi xa uxoxwa ngabafazi kwathi sixelele andeba ke ngu-2 ply okanye ngu-3 ply okanye yintoni lapha ezibendazi nje phaa zithole ephephini 2 ply nento. Kodwa kwathiwa phaya asifuni uthatha president amafokofoko engubo sikhokeleni isikhokelo sedistrict size nento ngoba umnqweno wethu ubana sikhusele isidima sabantu abangenaso isidima singavumi into yobana abantu bethu bangabi nasidima kuba beswela into zokombatha. Benze njalo abafazi bathi bakugqiba bathi njengoba isekethe zaseBorder Coastal Region uba iNaum Coastal ifolisa ngayiBorder Coastal Region baqinisekisa ubana zonke ezasekethe zolishumi zaseBorder Coastal ziyabhenefitha kwezaa ngubo iqela lengubo yade yaqela ke ngoku cherry on top into yobana ithi isekethe leyiNaum Coastal ihostayo inikwe i-food parcels abantu abalishumi 1,000 rand per parcel.
ngumsebenzi wenu ke lowo esincomayo sisesikhokelo ngoba sithi xa sithetha sicela sithetha kunye nani sinibonisa ngokwenziwa kwezenzo zenceba nenze kakuhle. Siyambulela kuThixo ngaloo nto leyo. Ndiyafuna ukuthi ke masiqhubeni nakule nyaka ngoba sibheke eGcaleka Sekhethi kulo nyaka isinodi sabe siseGcaleka. Ndiyathemba into yokokubana sawuthi siphuma kule convention isekethe nganye ibiyazi into yokokubana zenzo zenceba zinina esakuzisa kula sekethe ukuze kubhenefithe isekethe zala region zonke. Okunye okulandelayo umcimbi we-soup kitchens owawungumbono nawo ngo-2023 esawubekayo phantsi kwalo poverty alleviation programs. Ndiyafuna uniqinisekisa into ethi ibhishophu nale ntlanganiso into yobana baqhuba kakuhle mama kumcimbi we-soup kitchens, bayawenza kakuhle. Kunjalo nje ezinye isekethe ziwuthathe ngamandla kakhulu lo mcimbi, ziyawenzisisisa. Kunjalo nje isekethe ezininzi zithatha zabunwane babo kusegadini ngoba ezicaweni zethu uninzi zinegadi. Ezaveji zilinywa kwezagadi zezi ziphinde zincedise ekwenzeni le suphu inikwa babantu. Ndivuye kakhulu ke xa ndifumanisa ubana kwenye isekethe kude kuhanjwe ne-extra mile lento okokubana bangapheleli nje uyenzeni apha le nto bade bahambe babheke ezikliniki. Apha ezikliniki bafike batyhuwishe, ingakumbi ngemini ekulindwe ngazo ugqirha, balinda abantu. Bayazi oomama bishophu into okokubana masiyeni phasokwenza izenzo zenceba ngoba abantu bakulaa kliniki bazindidi ngendidi. Abanye baphume emakhaya bengakhange bathi ala. Kodwa mama bahamba ne-extra mile wafika phaa kwezaa kliniki bafike baseva abantu abasetyhwini ngesuphu. Ude wathi omnye umama kwenye isekethe, mamatyumza besisoloko sibanika isuphu nesonka kodwa sifumanisa ubana indlela bathi qathu ngayo apha esonkeni yebo sibaboneli. Sade satshintsha imili sabenzela ipapa edibanisa laa suphu ukwenzela ubana bafumane into enentswane. Athi umntu ethatha la mayeza ephuma ngalaa mnyango kodwa besazi into yobana azawufika namhlanje angene esiswini esinentsha. Qhubekekani ke bomama niwenze lo msebenzi mhle wezenzo zenceba, nisenza nakwezinye indawo. Sine-special programs esiziranayo apha esithilini. Eyokuqala sasithe yi-maintenance ye-Bishop's Men's esasiyekile. Sacela mama kwi-convention ka-2023 into okokubana ibingaske umama ngamnye a-contribute 5 rand towards i-maintenance ye-Bishop's Men's. Sathi ke loo nto iyawuqala ukwenziwa ingeniswe kwi-convention ka-2024. Ndiyafuna ke bazali uniqinisekise ukubana ungenile umyinge wemali and eninzi futhi because it's plus minus 22,000 eyangena towards i-maintenance ye-Bishop's Men's. Ithi loo nto sixakekile simaxhaphethu siletafile sisebenzisana ne-ofisi kabishop uqinisekisa ukubana izinto ezithile ezifuna uqhotyoshwa kulaa mense ziyaqhobosheka ngoba sasithe asinqweneli ukuthi sawugqiba ukwakha indlu enkulu kangakayana siyibone laa ndlu isehlelwa yivelu, siyibone laa ndlu isiwa okanye kusenzeka singayi-undermine umsebenzi owenziwa ngu-Trust Properties wesithili. Kodwa njengabafazi singabantu abanqokuba nendima abayidlalayo kumsebenzi babowenzile. Ndiyanibulela ke, sibulela thina siyiletafile ngokwenza kwenu kuhle. Another program esendithethile ngayo umsebenzi otyhilo lwelitye Memorial Stone ye-100 years yethu yenzekile kunjalo nje kakuhle. Ndiyafuna ukuyithetha loo nto phaa eDwitwa sayenza ngoNovemba ka-2024. Siyayibulela kakhulu inkxaso yenu bazali. Umcimbi we-convention venue siphuma ku-2024 kwi-convention sinento ezisixakileyo zembalelwano zesekethe. Enye emva kwenye ithi ayizukwazi ukuhost i-convention. Kodwa kwenzeka into okokubana ke ngoba uThixo unguThixo othethayo. Uyabona uThixo uyathetha, uThixo bishop. Hlangothi uThixo uze ndimqonde uyathetha. Ndimmamele xa nditsalifayo phaa kuzo. Ndithi Thixo uthe elizwini lakho kwincwadi kaHabakukhi chapter 2 verse 3 wathi kum umbono ngowexesha elimisiweyo. Uba ke umbono uthapha endleleni wazilazila uzowulinde ngoba uzawuphendula. uThixo nguThixo njalo obancedisayo abantu emibonweni yabo. uThixo waveza icebo lale ndawo sikuyo
endibulelayo uThixo ngani bafazi basekumkanintsa ngoba sathi xa sibeka lo mcimbi kwi-DEC eMankombo ngomhla we-4 kaMeyi ngo-2024 nawuthatha ngezandla ezingenamikhinqi satsho sithi kuni izawuba yi-pilot convention sambona uThixo uyawusileka phi na. Ndiyambulela kuThixo ngoba loo nto yenzekile kwaye isenzeka nje loo nto kwelinye icala sakwazi uphinda senze i-roster entsha for ukuhostwa kwe-conventions. Ndimapha ke ndisithi uqala lonyazayo kwakhona i-convention izawubuyela eziseketheni. Kodwa ndinale nto ngakuyo esisicelo sento kokubana sibonile izinto zenzeke njani na kwaye sixelele umngeni ezisekethini uba yintoni na ebangela i-convention kuthi kanti abantu ba-reluctant uba bayihoste. Yimingeni yento kokubana post-COVID-19 izinto khange zime kakuhle ezisekethini kwade kwaqaba kusafarisha kwa-even ii-agents ezibekwe yicawe phaa. Ndinqona ushiyane ngalo mphako wento kokubana niwucinge into kokubana sibonile mosikwenzeke njani na kwatyiswa abantu ngethuba yonke into yakhona ngoba sisebenzise istrategy sasisithi kuzawukontribuyuthwa ngoomama ngalaa ndlela beqhela ukwenza ngabe kontribuyutha i-R50 eziye zithathe zisiwe kwisekethe ehostayo. Sathi okwesibini sicela isekethe zidonate i-R2,000. Sawugqiba sathi okwesithathu sicela ii-regions zizise iziphekiso. Ndifuna undishiyana le nto yokokubana xa simuva sibheka phambili ndicela si-adopthe esi strategy sithi nakwezinye isekethe ezawuhosta phaya ezisekethini zazo sisebenzise same strategy sokokubana singenise iziphekiso ngokwesekethe nangokwe-region ukwenzela into kokubana uzoba lula umthwalo kwezasekethe zihostayo. Ndishiya naloo nto ke egameni le-convention then into kokubana ndicela niyicubungule le nto niyicinge ukwenzela into yobana siphungule umthwalo kwezasekethe zihostayo. Sivile thina singetafile abebehosta le-convention into kokubana nantsi le nto ilamvila ezisekethini izijubalazisayo isekethe akho lula uhosta i-convention yabafazi. More especially ke sithathe nesigqibo sento ethi siphinda samkela kwakhona ii-visitors masamini indlela yoyixhasa isekethe ehostayo kangangoko sinayo yona i-district itafile izayikhupha i-200,000 iyesekethini ehostayo inyuswa from la 100,000 sibuyela ku-200,000 lo wasa simsebenzisa kudala xa sine-visitors. Kodwa uyakhavarusheka kula R50 pe mama. Sifuna thina siphinde isiphekiso se-R2,000 per sekethe singene, isiphekiso se-regions kwakhona siphinde singene. Omnye umcimbi ophambi kwethu convention ngumcimbi we-convention center or conference center owawuziswe kuthi i-ofisi kabishop. Besicela into kokubana masikhe siwuqwalasele lo mcimbi naphantsi kwale mingeni sithetha ngayo uba sizibone sizoba se-Orient Theatre nayo besithetha ku-portfolio committee e-Orient Theatre kuba ingeyo ndawo ebangwa icawe. Sathi i-portfolio committee ikhona into ephumileyo ephepheni izolo sitshilo Friday kaSemotini and ethi ingathi uminister uthi ufuna uyirenovate i-Orient Theatre kwaye i-renovation zayo ziqala kumande elandelayo. Yafuna loo nto siphatha busy and ike engqondweni ethu into ethi kanene laa ndawo ise-Orient Theatre asiyoyethwa sikwazi noba singaqhankqalaza kuyo xa mo especially sithi umasipala kuthi hayi uba kuthetha uminister nathi singumasipala siyazola sithume. So ithi ke ngoku loo nto leyo ndiyanicela ndilikhuthaze into okokubana masiqhubeni siqinisekise into yobana ngokwesikelo besilicelile siyangenisa ukwenzela into yobana uqalise laa msebenzi we-convention center sizoba nendawo ogqibeleni esiyibangayo esazi ukubana zawuqhubela kule ndawo i-convention center. The last program nto esinayo 2025 Connectional CCS Workshop siyahosta bishop sisesisithili sasekumkanintsa kulo nyaka ka-2025 sihosta into ekuthiwa yi-Connectional CCS Workshop. Besithethile komama ingomhla we-23-26 ka-Okthobha kulo unyaka umiyo. Sisazama ke uqinisekisa ngevenue yoba esizawuhostela kuyo le CCS workshop ngoba phakathi kwezinto bishop esibuye sazincokola komama into yoba ngoba sikwi-CEM kwezi veki ziphele apha kuFebruwari
Sixelelwe nguPresiding Bishop. She was there to address us as the Women's Manyani into okokubana bomama masizameni phantsi kwale mingeni ingaka yecawa into okokubana sizamele into okokubana ii-events zethu singazithathi sizise kwindawo apho sizawungenisa oomama nzulu epokothweni. Yile nto ke bekuthiwe ke bekho basuggest into ngofinance izolo besithi sisakhangela indawo ngoba noba bazawulala ehotela okanye ntoni na kodwa indawo le ivenue ezawuqhubela yona i-CCS workshop masiqinisekise masidleki kwindawo ezingo-5 star no-4 star. Siyavana bethu nani uthi uPresiding Bishop wayibe ngu-2 or 3 star. So ndiyacela ke into okokubana sifinyeze imikhono yethu siyahosta kulo nyaka phantsi kwesaslogan sethu ke sithi #siyahosta #yeyethu. Sizamele into okokubana ke ezonto yakho ufinance xa ibuya on Saturday after ii-committees zihlangene esiza nayo into ethi nanku umyinge webudget okucinga ubana uyakudingeka ukuhosta lo CCS workshop. Sizame into okokubana siyixhase loo nto kangangoko. Ndigqibela ngale ndawo ithi umcimbi sasithethe ngayo e-ecumenism sathi bethunani masiqinise ubudlelwane kwakunye nezinye nawamanye amabandla. Ndicinga sibona loo nto nje bekuthiwe encwada lapha phambi kwethu uBishop sizama loo nto into okokubana siwuqinise lo mcimbi. Simane ke sincokola nomama uNtshingwa ongu-provincial coordinator wekazwelonke. Ndithandile ke ingakumbi kulaa region ngoba ivula unyaka ndayiva i-coordinator la region ndisikhuthaza nezinye into okokubana masizameni ukubana sibe nee-programs naphaa at regional level ezokokubana sibe zenze xa sizenza whether imithandazo ikhi-hoste sithi mawisile egameni likazwelonke. Ndizawufumana ke imbalelwano ndisitsho nje boomama bam ezichaza loo nto le sinimemela kwezo zinto. Ithimi yethu yalo nyaka ithi isubtheme Spirit Anointed Women as Agents of Restoration through Acts of Mercy. Endizamileyo ke sivumelana letafile into yobana xa sithetha nge-Agents of Restoration sizama ukuphuhlisa le subtheme kaPresiding Bishop ethi becoming an alternative community. Into ethi kufuneka senze utshintsho singabantu kumele benze utshintsho. Ndathi ke ngoku xa ndijonga le nto ndathi thina singabafazi bona nje abathanjisiweyo ngomoya obana sibe ngabameli bokuyisela ngezenzo zenceba. Yinto endibona uyithetha ke kuni kulo nyaka ka-2025 asizuza nazinto zintsha bomama kuphela zezi besendizichazile sithi sizawugxila nzulu kuzo kodwa njengabantu ka-prayer and service sijonga kakhulu service ngoba uprayer simqhuba kakuhle emakhayeni. Nam ndiyayibona loo nto leyo, I'm comfortable with that. Kodwa xa sizama phaa kwiservice naphantsi kwale context of work endithi sisebenza phantsi kwayo uxinezelele into ezisingqongileyo nongabikho kwemisebenzi, uGeneral President womama uthe let's focus on skills development. Yinto endinqwela ubana siyengeze apha kulo nyaka nje besiqhuba sifocus on skills development. Ndicelile ke into okokubana i-guest speaker yethu yalo nyaka ikingajongani nenye into ikhibe ngumntu osebenza kwindawo azawufika azosincokolela kuthi ngezipili zoomama olozama into yobana bazenze okanye babe nezinto abazenzayo emakhayeni ukuzama ukuphuhlisa bomama. Ngoba xa sisenza njalo ngo-skills development phakathi kwezinto we are trying to address the issue of poverty alleviation phaa kweza program zethu. Ze ndiphulaphule ke ngomso ngomonde ngoba ndiyayazi phakathi kwezinto sinabantwana bethu abangaphandle naba sithi basesikolweni bafundayo bazakuya abantwana bangafumani misebenzi. Kodwa zikhona izinto esinokuzenza ngoba kule mihla ufumanisa ubana singenamali sinjalo kodwa imigidi yona ipheli. Nothi kakubi imigidi ayipheli njani mama uPresident ngento ethi qho nyaka nonyaka siyathungisa. Imitshato ayipheli qho nonyaka siyasikisa sithungise. Ndinento endikhe ndayibukela apha emantombazaneni ke boomama apho ndiyakhona mhlawumbi anizuyichana uba ndiyaphina xa nikhawuleze nathetha. Ndinento endikhe ndayibuka phaa kumama uThomsane entle emantombazaneni ndibethela ngale nto ndithethayo nezikills. Ndabukela into enguPass the Gift. Ndibukela amantombazaneni apho kwakho intombazana
ngonceswa nomama u-ex-president naye khona kuloo nto kwanceda intombazana yofundiswa uthunga yaze yathengela umatshini. Laa ntombazana ithe yawuthengela laa matshini yathungela into okokubana ntombazana mayithenge omnye umatshini. Yathi kwi-convention elandelayo ndicela uidentify intombazana ibenye ndiyiphe lo matshini. Pass the gift. Ndiya aphi apho ndiyakhona ndiyakwinto ethi kwezi skills efuna sicinge ngazo funeka sicinge ngezikills zokuthunga bethu nani ukwenzela uba sibone into okokubana singazishayipha njani umcimbi wokuthunga. Kuyathungiswa ufika uDisemba ufika abathungo baziyo nomthungo wamama umhlabeni apho nonona kodwa xa ndifika phaa kubo ndifike begcwele kwangoNovemba kude kuthiwe uba uyibhatelanga i-50% deposit libala ngaloo nto kanti phaa ekuqaleni konyaka siyathungusela i-50% engekho. Ithi ke loo nto ikhona ishortage ethile kubathungi. Siyavana bethu nani? Ndiyafuna ke loo nto nisijonge eso skili. Okwesibini kule mihla kubhakwa iikeyiki zikanokutsho ezinyukileyo zangcotsha kusabhakwa nto zithe sango. Kubantwana bethu bangafumani imisebenzi iskili sobhaka ndicinga uba sesinye seskills ezidingwayo sisebenzisana nabantwana bethu emakhaya boomama xa ndithetha ngomcimbi ka-skills development sizame into yokokubana khe sitshekishe into yobana phaya enqabaha sitshekishe into yobana ikeyiki ithengwa pha enqabaha ikeyiki ezizikhoyo. Skills development nezinye ndenza umzekelo ke because andijonganga phaa local because athi umntu hayi u-313 thina sikhavati no-316 kodwa ndijonge eziyazi phaya ngoba sinabantwana ingase sibakhuthaze noba baphande sikhanga usenza ngokwesi skili mntanam ukubheke phambili. Kwayimbili umcimbi we-catering kule mihla sekucelwa nasemigidini ngonasemingcwabeni ufumanisa indlela abantu abadilwa ngathi ungandicela uba ndibe ne-catering endiphekelayo mna. Abantwana bethu bangalithatha laa thuba balisebenzise sibakhuthaze ubana hambanofundela ukupheka ukwenzela into okokubana nizokwazi ukukheyitharisha kwezi ndawo. Nkulu ke le nto ndiyithethileyo ndiyiqaphele iyathethisa le nto. Nokubhaka isonka esi phaa ezilalini apho ndikhoyo sebakhalaza ngoku abafazi abaninzi babayatsha ziibhakoti. Zezinye zezinto ke ngoba kuye kuncipha amamatyumza kungena enye igeneration enenzipho oyiswayo kubhaka. Kodwa we can take that advantage boomama sibe neprojekthanyana encinci esiyenzayo yokubhaka sisondele kwimizi nemicimbi enemingcwabo sicele ubhakela loo mizi ukwenzela into yobana kubekho into engenayo aba bantu baseprojekthini abangenanto babe nendlela yokuthi kade ezinto. Ndityhile isifundo esinzima ke apha xa ndigqibelisa endisayamanise esithi silapha kwi-Isaiah chapter 61 verse 1. Isifundo esithi umoya wenkosi uphezu kwam. Cela ninyamezele bethu nani ndisabambela 2 minutes ya. Ndathatha esi sifundo phofa ndisithathanga ngoba ndithe xa bendicinga bishophu ndizama udibanisa into okokubana uThixo ufuna ndithini ebafazini kulo nyaka. Kodwa xa sike kakhulu into apha kum emane isizinga indizinga isithi bona nje uThixo ukuthwele kule minyaka nale executive kwaye uThixo akakuthwelanga ngowakho amandla. Yasemane isithi futhu le nto apha kum qho xa imane ifika imane indenza ndithi futhu kodwa yazo ndizinga levesi ethi ndingekabinayo nephini bishophu ivesi ethi umoya wenkosi uphezu kwakho. And ndayiqonda boomama into yokubana le vesi asivesi lula mani lena ingakumbi emntwini ofana nam okanye kubafazi bomthandazo xa uzawufuna ndithethe ngayo ngoba bazawungqinela befundisi nabashumayeli abakhoyo kule ndawo into okokubana zivesi ezi ekuhonjwayo ngazo ngabafundisi ngoba zivesi ezisetyenziswayo xa kunxitywa umfundisi okanye kunxitywa umshumayeli athi xa enxitywa anikwe le vesi ngoba le vesi iqulathe uthumo phakathi. Kodwa uThixo wathi mandizothetha apha kum
ngoba ndithi xa ndiyijonga le vesi kaIsaya chapter 61 indikhumbuze laa nto ibhalwe kwincwadi kaLuka chapter 4 from verse 14 to verse 9. Abathi laa mbhali kakuqala chapter 4 uthi uYesu wayesentlanga iintsuku ezi-40 lesikuyo ixesha lelentshe lihengwa uYesu iintsuku ezi-40 entlango imini nobusuku. Kodwa uthi lo mbhali xa ethethe ebheka phambili uthi uYesu wathi ephuma apha entlango ekumoya uYesu kuthiwa wahamba wabheka endlini yokukhonza wabheka imini yesabatha. Uthi lo mntu xa ethetha lo mbhali apha chapter 4 uthi uThixo uYesu wawufikele ngamandla umoya kaThixo wathi xa ethabatha isifundo ezawusilesesha wathina kule ndawo ndithile kuyo ngoba wayekumoya wathina kwindawo ethi umoya kaThixo uphezu kwam. Ndisisa loo vesi nzima injalo ke ndisazi kakuhle xa ndisithi umoya wenkosi uphezu kwam. Uthi lo mbhali awukho phezu kwam ngumoya wenkosi uThixo undithambisile uba mandokwenza umsebenzi wakhe. Yile nto ndisithi I anointed women ngoba uThixo ndiyakholelwa bishop into okokubana sisonke kule ndawo uThixo usithumile kwaye xa uThixo esithuma akasithumanga nje uThixo wasigcoba uThixo for lo msebenzi wakhe asithuma wona. Ndifuna ningayibhidanisi ke le nto kuyotsho umama nethetha apha izolo wathi ababizwanga kodwa ndiyafuna kwenye icala ukuthi sonke sikule ndawo sibiziwe nguThixo. Yile nto nale vesi ndingonqenanga umanayo ngoba ndikholele ekubeni bana uThixo nathi usithambisile uThixo nathi usithumile uba masoshumayele iindaba ezilungileyo. Kodwa thina njengabafazi akasithumanga ezipulpitini boomama. Thina lethu uthungo nolethu ushumayelo ayilolapha epulpitini lushumayelo lwezenzo. Yile nto ndithe ngezenzo zenceba sithunyiwe boomama kwaye ndibeka le ndawo because inento ethi kuni zeningabi nadyudyu xa nisenza umsebenzi le misebenzi ndibize kule ndawo uThixo usithumile kwaye kunjalo nje zenazi nithume nje uThixo unithambisile uThixo. Kwaye uThixo nithumileyo boomama uba manenze loo misebenzi ndigqiboyichaza uyayazi ii-challenges zasebomini kodwa nina bambani le ndawo yobana unithambisile uThixo ngomoya wakhe. So yazi le nto xa ufikelwa yimingeni yasebomini kulo msebenzi uThixo asibekelona masiwenze lo awuyaleze thina nale executive into yobana masizothi kuni uthi uThixo makuhanjwe ngale ndlela yazini into yokubana nithunywe nguThixo ekwenzeni lo msebenzi kwaye kwimingeni enihlangana nayo endleleni yazini bonke abantu bayadibana nayo imingeni ngoba into kaThixo uthi xa uyenza uSathane asuke azimisa apha ecankoThixo afuna ukunyuka apha ecankoThixo kodwa zenazi into okokubana uThixo unithumile zenithi xa uSathane efuna apha ecankweni nimamele nanto ithethwa kuye esevangelini bembuza befundi bebona isivuno bathi Yesu sibona umhlola apha kwesi sivuno xa nizama uthi liyenyuka ingqolowa kodwa ecankwa lengqolowa kunyuka umdiza uthi uYesu xa ephendla ziyeke zikhule zombini ngoba uyayazi into okokubana izawufukela apha endleleni wenza loo nto uSathane uyathanda uba ngumdiza apha ecankwa omsebenzi kaThixo ezama utshabalalisa nayo. Ndizothi ke kuni nibiziwe nguThixo kwaye uThixo unithambisile bafazi uba lo msebenzi zeningawoyikiseli. Ndimamele ngondithetha ezinye iindawo yazibona uba ziyaniqinisa nale ye-convention ndithetha ngayo bafazi izawuphumelela ngoba sikhonza uThixo sikhokelayo endleleni uThixo ongasishiyiyo uThixo ohamba kunye nathi. Animvanga naxa ethetha nathi kuJeremiya chapter 1 verse 5 athi njengabantu bagqotywe uthi uThixo xa ethetha Jeremiya mntanam ndingekakubumbi kwasesizalweni sikamama ndakusikelela ndakungcwalisa. Ithi loo nto simelanga xa kuthiwa kubekho umsebenzi phambi kwethu sibe nedyudu soyike yazani le nto yobana nithanjisiwe lonke nguThixo kule ndlu ngomoya wakhe ukuze nikwazi ukuwuthwala umsebenzi kwaye unithambisele into okokubana nibe zii-agents of restoration kwezi ndawo nihlala kuzo nisenza izenzo zenceba ninothumo nizii-agents kumama. Ndiyamyeka nentwethi ndandishiya nezandlo zam zintathu ndihlale phantsi into okokubana mama ke ndizidwelisile zonke ezi zinto uyathetha kunye nathi
usixelele ngobumoya wenkosi uphezu kwethu. Uyasithuma umoya wenkosi ubana masambe sowushumayela indaba ezilungileyo. Ubishop uthethe into apha namhlanje nakuba ubishop bona nje lento kudala indizinga ngoba mhlawumbe andibeka lo mgomo uqala ngo-2023 ndandijongile uMateyu chapter 25 laa ndawo ithi ndandisentolongweni nandiveleka ndandize nandambathisa komana kwezinto zonke zibizwayo kodwa ndikayiboni naseproject programming bakeripothini indawo ethu ezisekethe nezisekethe zidwendwele entolongweni. Ndifuna le nto ukuthi zenindwendwele ezintolongweni ngoba nikagqibo lathumo luncwadi kaMateyu chapter 25 nyadingwa phaya ngamandla mhlawumbi abantwana bathi besenza ukubi phaa kuthi bakwenza oduku ukwenza ukubi athi xa iphele evenini athi ndizawubuya kusashota into emele siyayenza kwezantolo mhlawumbi sikabhiki phaya siyokwenza le nto ibangela ubana abe nesibindi saphele eveni athi ndizawubuya sozama uyi-adresi into yobana sithandaze njengabafazi bomthandazo phambi kwabo sibacengele kuThixo into yokokubana umntana xa ephuma phaya ngoba yindawo yolulekwa komntu u-correctional services akumelanga umntu ayiphuma phaya abe seyazi esaya okanye aphinda omosha esazi ubana uba ndiphinde nzabuya ndizawuphinda ndibuye ndizokona. Ndizothi ke xa sizama uqokela iingqondo zethu le nto yokubana sinemibuzo esinazo yentoba sakwenza njani umamatiniza ukubheka phambili njengabafazi bomthandazo. Nantsi into yokuqala endibona ukuyithetha kuni xa nisenza lo msebenzi ndifuna ukuthi xa ndinikhuthaza you were shaped for serving God. You were shaped for serving God. Uthixo xa esithi umoya wenkosi uphezu kwam kuni esithi ndikuthambisile you were shaped by God ekushapele into yokubana uzumsele uThixo. You were shaped for serving God. Bomama le nto ndisithi sanukoyika ndinikowutela uJeremiah chapter 1 verse 9 ngathi verse 1 verse 5 ndisithi kuni unigqobile uThixo ningekabunjwa kwasesizalweni zomama wenu ngoku ndizothi kuni hambani nazi into yokubana noba nidibana nantona ngoba uThixo wayenidala into yokubana anilungisele into yokubana nikhonze uThixo. Zibuze le nto kanthendelo ndithethayo bangapha abantu awukhula nabo bangapha abantu awuhamba kunye nabo le ndlela abanye baqhezuka endleleni abanye bakhonzi nokukhonza baqebe kujonga baqoba ngeba bayanqwena kodwa indlela zibaqala ezantsi yithathe njengengceba loo nto leyo uyivume xa ndisithi ngoba uThixo yokudala you were shaped for serving God. Yile nto wena ukwazi unyamezela amaqhwa eli lizwe ngoba uthi umbhali xa ethetha uRick Warren athi you are not an accident bonanje you were created for a specific purpose. Kansithi you were shaped for serving God. Ithi loo nto xa ndizibala ezi zinto ndisithi masizenzeni uThixo lona bekudalile ukulungisela into yokubana uzuyithwale le uThixo afuna uyenze ukwenzela umsebenzi kaThixo ubheke phambili. Laa nto manithetha kwindumiso uchapter 139 athi xa ethetha phaa uDavide athi ndiyabulela Thixo wam ngoba uthe xa undenza undishayipa wandenza ngokoyikekayo wena Thixo nangokubalulekileyo. uDadambhali uye wazibiyela kakuhle Thixo izintso zam ngongathi uThixo uyayazi into yokokubana uzapha uhambe nento ezawuphazamisa kule ndlela. Bangani ke ezo zinto uThixo xa uThixo enithume emsebenzini wakhe into yobana uThixo unishayipile wathi xa enibumba uThixo wanibumbela into yokokubana ze nikwazi uthabatha uxanduva alubeke emagxeni wenu. Le nto yokushayipa yile nto phinda ithethe kwaphaa kuJeremiah chapter 1 verse 10 athi xa ethetha uyabona ndolula isandla sam kuwe Jeremiya athi xa ethetha ndawuchukumisa nomlomo wakho athi apha emlonyeni wakho ndibeka amazwi ozawuthi xa uphuma Jeremiya uzungoyiki ngoba uzawuba unamazwi aphume emlonyeni wam. Athi xa emthuma athi Jeremiya hamba uyokwenza umsebenzi endikuthuma wona ufike kwezaa ndawo uthunywe kuzo Jeremiya ufike phaa udilize izinto ezingamelanga ziyenzeka unyothule izinto ezingafunekiyo kulaa ndawo uthi kodwa Jeremiya ugqibele ngantoni ngobutyale wakhe Jeremiya. Satshayiphelwa loo nto uThixo masingoyikeni bafazi uThixo usingcwalisile wasingcwalisela into yobana wasilungisela into yobana siwenze umsebenzi wakhe. Lisithembile ilizwe bomama into yokokubana sizawenza umsebenzi kaThixo. You were shaped to serve others.
ukuseva abanye abantu. Ukuseva abanye abantu ke bishop kunemingeni. Ngoba uthi uzama umuntu ukwenza le into akunto yakho bengapha kwaliyenza umthethayo. Kodwa ngifuna ukuthi uzunyamezele. Sasithe ngokuthi ekasikhuthazayo pha kwi-retreat sabefundisikazi silila phaya sixakiwe ngoba isibengade emaxesha noko ngokuthi kuthe kwakhe. Kuthiwa yithi xa ifika imingeni njengomuntu othunywe uzoseva abanye abantu. Uthi xa ufika esekethini wemkele kamandi kule sekethe xa ufika kodwa 2 years down the line ufumanisa imbasafana. Uthi ungene kule xa ufuka red carpet xa ungena kodwa phakathi nendawo after 2 years iyaqalwa la red carpet. Abantu bafazi yithi xa itsala red carpet esekethini oyoseva kuyo ufunda idance how to dance in the moving carpet. Ukwenza umsebenzi kaThixo lo. Uyafunda xa icarpet itsala awuhlabuli yawutsala icarpet kodwa uyabuza kuThixo ithini kaNethixo ndifundisa ijayiva ngoba iyatsalwa le carpet akufundisa uThixo udanise kakubuza abantu wadanisa icarpet itsala ubona usithi ngaphakathi yamazwa umhlawuleli uhleli. Andingafuni ixelele into yobana xa sithi you are saved for serving God yafuna unixelele into yobana you will be rewarded bona njengelinyanga for serving God. There is a reward. What is reward yakhona yifunde kwalakuthi 212 lapha ekhaya elithi noko ningangconywa apha umsingisi yena wonoma athi xa ethetha uMateyu athi yena xa ethetha kukaSahluko 25 ebheka phambili athi kuzawufika ilixa emveni nizenze zonke izinto zokunceda abantu ithuba lempana nithi xa ninduluka kweli lizwe ningena kula nkonzo ingasentla athi uThixo ukuthi bafazi basekumkanintsa ke mkhonzi wabalungileyo bathe wathembakala kwinto ezininzi akuriwadi uThixo athi ngena ke ngoko eluvuyelelweni lenkosi yakho. Ngoba there is a reward kule nto siyenzayo. Ngoba siyakhathelwa phantsi ngabukaPawulosi kodwa sitshatyalaliswa ngoba sinethemba le nto yobana noba banebhasihlala libizwe koomama amehlethu mfuna sithi xa sisenza umsebenzi kaThixo siwasuse aphelizweni kodwa amehlethu siwaphakamisele kuyimbangi nomgqibelelisi wekholo lwethu ngoba nguye ekugqibeleni uyokuphetha emagxeni nalo msebenzi esizama uwenza kweli lizwe. Sizama into yokubana sikhonze uThixo at the same time xa sikhonze uThixo simkhonze uThixo nangezenzo senzela abantu bakaThixo siseve abantu bakaThixo uzawusivuza uThixo into endifuna unixelela yona ze ningahlabuli kodwa ze mani mqenge uThixo ngamaxesha anzima nithi nivumela ngobethi ndisathanda udada lentlalo enzima Thixo namandla ndikhokele uzakwenza loo nto uThixo kuni xa nisenza umsebenzi wakhe akazunilahla uThixo uzawuniwada kodwa uThixo. Okwesibili into ezakuncedisa yinto yokokuba is to stand firm and trust God's plan. You are shaped for serving God. Okwesibili, stand firm and trust God's plan. Ume uqine xa usenza umsebenzi kaThixo. Ngoba life is full of uncertainties. But God's promises never fails us. Kanti ithi soze ndikushiye, soze ndikuyekele, unyamisile uThixo. Kodwa into ebalulekileyo is to stand firm and themba icebo likaThixo kuyo yonke loo nto leyo. Uyabona xa uthemba icebo likaThixo ithi enemy seyizama ukuphulisa down i-confidence onayo emsebenzini kaThixo kodwa uthi ngenxa ufundile zikaThixo ezawuqala ubana God is always in control noba i-enemy ngenza ntoni na. Le nto ndiyibona mamakula ngenye imini isenzeka kula ncwadi yomprofeti uNehemiya kuthiwa lo mbhali uNehemiya wathi ehleli uNehemiya wafikelwa ngumoya kaThixo emveni kobevile into yokokubana idonga leJerusalem ludilikile namasango alo atshile yabona uNehemiya ephakame ekhutshwa ngumoya kaThixo wachophela ukumkani wathi uNehemiya uzama lo msebenzi kodwa bekho sanabhalathi loTobiya omama ngoba apha endleleni uthi usenza umsebenzi kaThixo kakuhle
umsebenzi kaThixo wenze le nto ayithethayo kuchapter 6 uNehemiya uthi xa elizwa kwesihlandlo emane engaphenduli wathi kwesihlandlo baxeleleni bandehli ekuthiwa yiHlazapha Nehemiya wathi andehli yenza umsebenzi kababa. Yazi le nto manje utsho phaa kuJeremiya chapter 29 verse 12 uThixo ngawo xa ifika sithi kwestand firm bangalanti ithi yazazi ingcinga endizaziyo ngawo endinazo ngawo athi xa ethetha kuThixo ngoJeremiya ayizongcinga zobuphi kodwa zingcinga zobana ndimnike ikamva nethemba andiyazi uba mamngcitha kumfumana laa nto into yokobana ubuqomba nalapha kwamapha endlini akho kwanto abantwana ndishiye nabo ngoThixo undithembileyo ingathi uthethwaka ngoku andifuni imali obheka esikolweni kodwa uthi kunjalo uthi hayi ma ndikhumbula into ndikuthenga izinto ezintle ngam kodwa izo zongitshabalalisa ingcinga le into lithi loo nto mandingayijongi njengento enonditshabalalisa indophula impilo ngoba ndinoThixo neengcinga ezintle ngam. Stand firm and trust God's plan. Xa usenza umsebenzi kaThixo anazi nakaloku uthi Pawulos kwincwadi yabaseRoma uchapter 8 verse 28 xa kunzima funda le nto ngoThixo uxa ethetha zonke izinto ezi zisebenziselana okulungileyo kwabo bamthandayo uThixo kabona ububi entweni yithi ubona nje ikhona uThixo lento afuna uyilungisa nento afuna ukuyiveza ingehlele le nto ke intlanganiso xa ngigqitha kabe kusithiwa i-convention ayinandawo iminyaka emibini elandelayo ndazibuza ukuze intobana yisabotage into ngamnamyeni kufuneka uhost i-convention zivale iingcango kodwa ndathi phakathi nendawo uThixo nenjongo ngam ndathi ubona nje ikhona nto uThixo afuna siyifunde ikhona ngayo uThixo afuna izijikwe ngexesha lokukhokela kwakho zeningoyiki xa sithi stand firm and trust his plan do not fear ngoba utshilo kwincwadi baseFilipi chapter 4 verse 13 athi nokuzenza zonke izinto ndikulowo ungumelezayo uKristu wetsho utsho loo nto umntu ongoyikiyo othemba uThixo ngoba ungekho themba usebumnyameni umntu kaThixo athi ndinokuzenza zonke izinto ndikuKristu ongumelezayo ngoba uThixo uyangomeleza umntu wakhe ndifuna ukuyeka ngalaa ndawo ithetha phaa ku-1 Corinthians ithanda ufundwa gqitha phaa eningcwabeni 1 Corinthians chapter 15 the last verse ithi xa ithetha ke bazalwane bam abazintanga qinani ningabunakuhlupha nihlale niphuphuma ngumsebenzi wenkosi nazi kakuhle into yokokubana ukubulaleka kwenu akuyonto ingenihle enkosini ayokugqibela nesithathu into yinto allow to be led by the Spirit. Esithi kwathi umoya wenkosi phezu kwam allow to be led by the Spirit. Xa usenza umsebenzi kaThixo you are shaped by God. Thathu kwesibini stand firm and trust his plan. Kodwa esithathu xa ndimyeka allow to be led by the Spirit. Ukukhonza okanye ukusebenzela uThixo akwenziwa ngento yokuthanda mamalothanda awuthi ayindithembile ndintombi kaRhulumente ndikleva ndifundisiwe ekhaya akwenziwa ngaloo ndlela. Allow to be led by the Spirit. Le uThixo ebethemba ibeke phezu kwakho allow to be led by the Spirit. Andivanga na uTimoti xa uPawulos wathetha ecela uTimoti ngalo moya oyingcwele sazi into yobana kunamaxesha lo moya ukhe ngenye ixesha ingathi uyasithandabuzisa uthi xa ethetha uPawulos noTimoti ku-2 Timothy chapter 1 verse 7 uthi Pawulos Timoti mntanam yazi le nto Timoti asinikwanga moya wabugwala bona nje thina uThixo sinika umoya wamandla umoya wothando nomoya wesidima ukuze sikwazi uThixo ukumsebenzela kula hambo lasebomini. Ndithanda ke ngoku laa ndawo wathi xa ethetha ngayo yamyeka xa sithi allow to be led by the Spirit. Ukhe ndifuna incwadi yezenzo zabapostile uchapter 20 ufunde phaa kuverse 22 uyoma kuverse 24. laa ndawo iqala ngendawo ethi iqala ku-18 qala iqala ngendawo ethi phaa uPawulos wathi esemelitha wabiza amadoda ase-Efesi wawahlalisa apha phantsi efikelwe lo moya wawahlalisa apha phantsi ebaxelela ngehambo yakhe uthi yazibona nje esona abadala base-Efesi uthi ubona nje zininzi into endihlangene nazo kule ndlela sebomini uthi mna
Ndizililile iinyembezi ezininzi kule ndlela sebomini. Uthi ndibhisiwe kabuhlungu ndakhumbula indawo endikhe ndayifunda ebalisa uPawulos esithi ndibethiwe ngeentswazi. Uthi ndiposiwe entolongweni koluhamba uthi okhona ndingayenzanga kuyo le hamba sebomini. Uthi kodwa into ndonixelela yona nangoku madoda amakhulu ebandla lase-Efeso ndifuna unazisa le nto ndibheke eJerusalem ngoku kwaye eJerusalem andihambi ndedwa ndiye eJerusalem ndikhonkwe ngumoya ngoba ungena ezindaweni mamalothana ezinzima uhamba ngentloko ukuthamba funeka ucenge umoya ufane noPawulos futhi ndiyaya eJerusalem kodwa ndiye eJerusalem ndikhonkwe ngumoya uthi ndingazazi nokuzazi nje izinto endizawuhlangana nazo kodwa ndimthemba uThixo uzawuhamba kunye nam athi andikhathaleli nanye ezi zinto uthathathe athi nobomi oba andingqabanga kunaba unzima umuntu ke ofunyenwe ngumoya kaThixo ngoba uthi xa ethetha umbona into yobana ingathi akekho ezingqondweni lelento okhetha ndibethuna xa usebenzela uThixo usathane evala be unstoppable sunguma usathana avale icebo likaThixo be unstoppable ubheke phambili usebenzela uanazi nangalamhla kwala hambo lalibheke Roma kwincwadi yeZenzi chapter 27 kuthiwa xa ethetha uPawulos wazibonela iphakathi kwamadoda amakhulu kulilikho kodwa wema uPawulos kuba umiswe yinto eyi-1 namalothana kukho ilizwe elifikileyo kule lithi Pawulos umele ume phambi koKhesari ukuze ubomi bakho uzoxoxawanga kakuhle uyoxoxa amatya wema ngoba into ayimisile yile nto eqhubekekayo ayithethayo athi xa ethetha yibani nomkhelo wonwabileyo kodwa gqibele ngelithi zawuqhekeka iinqanawe zeli lizwe yawudunguza imililo nemintambo namaqhweli lizwe umiswa yinto ethi mele siphoseke siqithini sithini nawe uziwamba uhambe nje sikhona isitho zakuphoseka hambani dumani ndinithume egameni likaThixo ndithi hambani niye kwezantsi zabo niyokwenza izenzo zenceba hambani okhangela abantwana nalamizi yangcwelesa ze-COVID-19 hambani niyokhangela abahlolokazi bahlele bumnyameni nezankedama zashiywa i-COVID-19 sebumnyameni niyozivelela niyozenzela izenzo zenceba nenzela ithetha umkhulu wasekhaya athi thatha umlilo ubaneke kwezo mfama zilusisi ngoba ngumsebenzi wethu lowo xa sizama njengabafazi abazama uzisa utshintsho as agents of restoration. Ndifuna ugqibela ngale nto xa uzama to be led by the Spirit yithi xa umoya ucabuya kubhida okanye ukhomaqesha mosinamuntu omsana uqomba namhlanje andivathi umoya kaThixo andiva nentwana ngoba ngenye ixesha sixilikwa izinto zasebomini uphela uqonda into yobana ngoku andihamba ndibheka phaa okanye ndibuye umntwana kodwa yithi umoya wakukusithela kuwe ungawuva tsala landumisi ngundumisi 51 ethi dala Thixo ngaphakathi kwam intliziyo ehlambulukileyo kodwa Thixo xa usenza loo nto ungawucimi umoya yakho ingcwele ngaphakathi kwam uzathi okwenza njalo uThixo phinda umphathisane abaneke apha entliziyweni yenu hambani ke nazi bangemini zenywina apho kungekho amazwi uPawulos uthi kwincwadi yabaseRoma uchapter 8 verse usithethele kuThixo ngezinywini ezingathethekiyo makanigcine kuThixo uThixo anika amandla kasizama kwakhona nakulonyaka ka-2025 simcela uThixo egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele amen. Hata vite, oh,
Uxolo mama uxolayo. Umama upresident akayiconstitute i-convention kodwa seniphuma ngomnyaka. Sicela nebuye bomama. Nizoma akakagqibi u-district president. Siyacela bomama. Noko ayiyo lesiyenzayo kodwa. Uwese kukho nobishop phakathi kwethu kodwa imbeko eliyibonisayo ayiyo. Omama basemnyango. Omama emnyango siyacela. Mandibulele ke mama upresident ndicele si-constitute convention bethu nani. Ndicele bonke abafazi bomthandazo sime ngenyawo sizokuthabatha isifungo.